Bonantagon, saluton, jen mi en la okatago nella parte trudisoligio kiu iras alla Amsterdam Universitata Collegio char baldaŭ komenciĝos la leciono hodiaŭ kaj mi volas montri al vi iom de la aŭtuno en ĉi tiu parto de la urbo. Io estas la tiel nomata Scienza Parco. Kaj tio estas la konstruaĵo de la kolegio. Do, ĉio iras sufiĉe glate. La vetero ne tro helpas, sed ĝis kiam ne pluvegas, oni ne rajtas plendi, kaj ne pluvegas, do neniu plendas. Eĉ ne estas tro malvarma. Ja, do mi revenos al vi post iom da horoj, ĉar hodiaŭ mi havas sufiĉe longajn horojn de instruado la tutan matenon kaj poste ankaŭ kunvenon kun kolegoj. Kaj mi volas diri, ke mi estas, mi sentas mi privilegiita pro la facto che mi raitas instrui en la construagio che ne nur tra ecrano per computilo. Do, gis ciam tio eblas, mi gioios. Ciu vi audas la birdoin? Bone, mi ne povas vidigi, capablas vidigi la birdoin, chie ili estas? Questa sulla arboi. Bene, coran dankon, kai mi lasas vin alla medito. Estu fortai, estu sanai, estu esperplenai. Saluton, kai bonvenon al nia Zamenhofa medito. Hodiaŭ ni havas la kompanion de la fajro en mia domo. Do, hodio mi volas legi con vi el tiron el essenzo cae estontezo, la tractajo pri Esperanto de la iaro 1900, cae la el tiron cium mi electis, facte, parolas pri la homa naturo. Zamenhof clarigas kial la homoj ne akceptas la evidentan realon ke Esperanto funkcias. Kaj la respondo povas esti iom surpriza al ni. Kio tio ĉi estas? Ni demandas nin. Ĉu tio ĉi estis ia ĉiu homa epidemia idioteco? Ĉu efektive ekzistis tiaj generacioj? Jes, ekzistis tiaj generacioj, kaj ni, kiuj nun mi regas, ni en efektiveco estas ne pli bonaj ol ili, kaj niaj nepoj estos ne pli bonaj ol ni. Ĉiuj, tiuj ĉi homoj, kun iliaj indignige sensencaj kontraŭparoloj kaj atakoj, estis tamen ne idiotoj. Quancam ili nun eble shainas al ni tiai. Ilia tuta culpo consistis nur en tio, che danca alla natura spirita inerzio de ciu, el ni, ili au tute ne volis pri iugi la nascigianta in novein aperoin, pli volante limigi sin per sano subtenanta ridado, au al pasciadis alla priugiado un antaue iam preta convinco che la afero proponata al ili estas ne plenumebla, cae ciuin sien argumentoin ili penadis conformigati al tiu antaue farita decido. Sufficias bremsi nin citie. Do, unue,
Mi volas substreki la fakton ke Zamenhof konsideras la naturan homon stabilan tra la generazioj. Kai la nekompreno ne estas afero pri aparta idiotezzo, sed pro inerzio. Tutte natura inerzio, li diras. Spirita, natura spirita inerzio. Chiu por teni nin securai, cae certai, ie niai convincoi, blocas la accepton de novain informoin, cui povas changi la, ni diru, la bildon de la mondo, ciun ni havas. Pri bagatela e afero e compreneble ni povas accepti sen probleme, sed pri verai afero e ciui contestas nian mon percepton, ni havas tiun tendenzon kiel homa specio resisti inerzie. Kai mi pensas che ci tiui vortui estas tre interessai al ni kai tre actualai. Char calc foie ciam oni vidas la reagoin pri la nuna situazio en Europo, in Amsterdamo, in qualche parte dell'Italia, de e in altre parti anche del mondo, la covima crisi estas timiga. Cai la reagoi della homoi, quel foie shainas stultai. Sed ciu ili estas idiotoi? Facte, la Zamenhof tre probable li dirintus ne, char tio estas la inerzio. Tiu afero estas nova, cae scuas la mondon profunde, cae eble por ciame. Cae giuste pro tio, mi pensas che citivi vortoi estas cun meditindai. Do, dankon pro via attento, cae mi esperas che vi ciui fartas bone. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.